amiguitos, el día de hoy les traigo un nuevo video, cómo curar la tos. Es una receta sencilla y fácil, más que todo natural, en lo que ustedes lo pueden hacer en casa. Bueno, les voy a mostrar qué ingredientes tenemos para hacer el remedio. Lo que tenemos aquí es medio cuarto de cebolla picada en pedacitos, una miel de abeja, miel de abeja. Si gustan también pueden hacer sus pedidos en los comentarios. La botellita está a $25 si gustan. Muy económica y muy buena. Miel pura, que es muy buena y más que todo muy natural. Ya, para esto empecemos. Aquí tengo una cuchara de plástico. Lo que vamos a hacer es poner 4 cucharadas de miel de abeja. Bueno, como ya aquí podemos ver, aquí ya está puesto, le mezclamos bien, que se reconozca la miel con la cebolla. Y de ahí le agregamos aquí en el vaso. Eso sí tiene que ser de vidrio. Le agregamos todito. Y de ahí, bueno, lo dejamos tapar. Lo tapamos y lo dejamos macerar de la noche a la mañana en un lugar oscuro, para que así no le entren los rayos del sol, para que no le puedan dañar. Y si no, ustedes pueden envolverle con periódico, así envuelto todo, y dejarle en un lugar donde así no le puede entrar los rayos del sol ni la claridad. Y esto lo deja macerar de un día para el otro. Y bueno, y como esto, ya, como aquí ya tenemos macerado, vamos a ver. Ya, voy a probarla a ver cómo está. Solo lo pueden coger, solo la miel, no la cebolla, solo la miel, la que es una sustancia. Qué rico. Bueno, esto el sabor de la cebolla no es tan fuerte, porque ya con la miel bueno, no es tan fuerte, ya se le bajó la cebolla, el sabor, entonces queda solo como sabor de miel. Y esto lo pueden tomar, sean niños o sea personas adultas que sufren con esta enfermedad crónica. Bueno, no se olviden suscribirse natural, de puro natural. Y denle like al canal para que me ayuden a crecer. Adiós, nos vemos en el próximo video.